Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih, se longx hnyouv haic. Liuz nor bun lai gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo, liuz nor maaih haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih nor, leiz-baaix wuov fai nor lai jiu tong oc, lai jiu tong oc. Zorqv yie oc, gorngv kaav yaac zorqv yie bun yaac fu fin-saeng, guliemh fin-saeng oc, zorqv yie bun dauh fin-saeng oc. Zorqv yie, zorqv yie mbuo yietc zungv oc. O, hnangv naaiv nor, laengz jeiv nyei yiem i hnoi oc, dongh duqv cuotv dienx taaih se leiz-baaix hmz, wuov norm leiz-baaix hmz duqv cuotv, aengx caux jienv leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc wuov duqv cuotv. Maaih camv nyungc nyei jauv oix daaih caux jienv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh gorx kaeqv, maaih camv nyungc gorx oc. Laengz jeiv nyei da'yietv kang, da'yietv kang oc, oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh se weic yiem naaiv mungv naan oc, duqv jiez gorn yietc norm siang nyei leiz-baaix dorngh, siang nyei jiu-baang yiem naaiv mungv naan. Norm mungv naan heuc mungv naan jiu-baang fai Janx-Taiv waac heuc คริสตจักรสัมพันธ์น่านนคร oc. Liuz aeqv, maaih yiem naaiv norm dorngx oc, wuonh gengh fin-saeng duqv nzuonx daaih caux jienv yie jiez gorn liuz aeqv, yiem wuov hnoi maaih 17 dauh zipv sienx oc, yiem naaiv Hueix Li laangz oc, maaih 17 dauh zipv sienx liuz maaih 10 dauh jiu wuom nyei leiz. Naaiv se benx yietc norm gong oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, oix caux jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc, a'hneiv haic. Laengz fih hnangv nyei aengx caux jiex daaih yietc nyungc oc, bun mbuo duqv buatc nyei se m'sieqv dorn wuic oc, ih hnyangx nyei m'sieqv dorn wuic maaih yiem ziex bung ziex loc nyei oc, maaih yiem Meiv Guoqv yaac daaih camv, Janx-Zei deic-bung yaac daaih camv oc, Janx-Laauv deic-bung yaac daaih camv, caux jienv Taiv deic nyei oc, da'nyeic nyungc yaac fih hnangv nyei dongh mbuo duqv buatc ziux cuotv yiem dienx taaih gengh norm leiz-baaix maaih ziex nyungc nyei oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, oix ceng Ziouv Tin-Hungh gorx kaeqv. Zeiz lorqc laah, maaih ziex nyungc nyei. Jiex daaih i nzunc meih mv duqv cuotv, yie mbuo cuotv nyei oc laah. Meih la'kuqv hnangv, yie mbuo mv la'kuqv, yie mbuo duqv daaih cuotv nyei. Zeiz nyei, hnangv naaiv gorngv nor, jiex daaih ih norm leiz-baaix za'gengh maaih ziex nyungc ziex nyungc cuotv, za'gengh haiz se gorngv daan gorngv laengz zingh Tin-Hungh zuqc ih muonz za'gengh hungh haic nzengc nyei. Mbuo mv gorngv deix baav hnangv, gengh hnangv naaiv gorngv, nduov, yie gorngv mingh longx nyungc, m'sieqv dorn wuic wuov za'gengh buatc mienh muoz daaih camv liuz haiz jorm hnyouv yaac za'gengh ih hnamv daaih mienh, mv daan mbuo bieqc wuic buatc hnangv naaic laah. Nduov, mbuo za'gengh maaih mienh mangc camv gorx oc, mienh mangc camv gorx, zungv mangc ziex waanc ziex waanc nyei, za'gengh maaih ziex waanc, za'gengh buatc camv gorx, laengz zingh Tin-Hungh. Za'gengh jorm hnyouv, naaiv benx nyungc dongh nduov haiz longx hnyouv haic, dongh mienh jorm hnyouv taux, naaiv se benx nyungc za'gengh aqc duqv lorz mienh maaih nyungc hnyouv za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic. Hnangv naaic lengc jeiv nyei yiem mbuo mv deix biei dauh naaiv a'hneiv aqv, mv baac yaac fu fin-saeng aengx gauh a'hneiv jiex dongh mbuo duqv zipv fienx oc, se yaac fu fin-saeng nyei maa oc, goiv zoih dorh duqv zunv dingc hnyouv gan Ziouv Yesu, goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu oc, bun Ziouv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv liuz, aengx lengc jeiv nyei yiem naaiv norm leiz-baaix hnoi nqa'haav aanx aengx mbenc jienv jiex wuom nyei leiz. O, yaac fu fin-saeng nor gengh gauh a'hneiv naaiv maiv maaih oc, yaac fu fin-saeng. O, zeiz nyei, laengz zingh Tin-Hungh. O, maa nduov, ninh zinh ndaangc sienx Tin-Hungh mv baac maaih qangx ninh yaac aengx lamh hnyouv daaih aengx cuotv mingh weic zuqc ninh caux nyei youz mbuo deix dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh. Mv baac nduov nqa'haav nzunc hnangv ninh duqv baengc hniev nyei, bieqc ndie-sai biauv mingh, ndie-sai gorngv ninh nziex mv haih duqv longx aqv, weic zuqc wuov ninh nyei, ninh gox haic, 96 hnyangx aqv. Ninh waeqc nduov heuc fu'jueiv zoux hnyouv duqv aqv. Ninh yaac nduov maaih camv nyungc baengc aengx benx nduov baengc-mbai. Mv nzunc naaiv benx baengc-mbai caux jienv maaih nziaamv zaeqv mbu'ziex, maaih bung sin aengx nduov mau mingh. Nduov gengh haiz haeqv yie camv nyei weic zuqc maa mv gaengh dingc hnyouv sienx Tin-Hungh, yie mbuox ninh oix zuqc jangx Ziouv Yesu oc. Yie wuov โทรศัพท์ yie America deic-bung, oix zuqc zipv Ziouv Yesu oc. Yie dorh jienv ninh nduov daux gaux, ninh yaac mv haih gorngv waac nduov, mv haih caux yie gorngv waac nduov, gengh haiz benx nzauh haic nyei jauv nyei aqv. Maa nzuonx seix mv hiuv duqv, gengh benx yietc nyungc nduov gengh haiz diemv duqv nor, daux gaux liuz aeqv, heuc wuov พอดี maaih wuov nyingv guv oc, naaiv nziex, naaiv ziouc sie doh Saadaan buv mbuo yiem naaiv. Yie heuc ninh mbuo gorngv heuc mingh dorh maa zipv buoz sienx Yesu nor, ninh mbuo gengh mingh taux ndie-sai biauv wuov mingh dorh maa daux gaux zipv Yesu. Liuz ninh yaac laengz zipv Yesu nyei. Liuz yie daaih jienv gorngv, Ov, hnangv naaic maah, longx daaih yie nzuonx mingh gox maa naaic, yie nzuonx Janx-Taiv bung daaih. Gengh Tin-Hungh jienv maa gengh longx daaih orqc. Nyanc hnaangx duqv, haih jiez sin haaix, liuz haih gorngv waac la'haaix, dingc hnyouv gan Yesu. Liuz ninh gorngv mbuox naaic gaax yie, Saan, meih haaix zanc dorh yie jiex leiz? Hnoi naaiv, sieqv dorn weic ziangx mingh, meih nyaam daaih taux. Liuz aeqv, jiu-baang fin-saeng mbuo, naaiv siouc fin-saeng mbuo nzuonx daaih naaic, dorh jienv ninh jiex wuom nyei leiz aqv. Zuov jienv dorh ninh jiex wuom nyei leiz. Wow, gengh benx a'hneiv haic, benx laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv haic nyei qangx, a'hneiv haic nyei jauv. Hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, ih muonz nor gengh gorngv taux mbuo saauv Tin-Hungh nyei en nor, ih muonz zungv ziangh hoc haih nzengc aqv. Hnangv naaiv nor se aengx zorqv yie oc, zorqv yie bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv oc bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo nzuonx daaih buangh biaav dauh juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac ih muonz oc, zanc pin fin-saeng duqv bieqc oc, maaih gong nyauv daaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv oc, ziouc yietv ziouc nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh liuz, laengz jeiv nyei ih muonz mbuo hoqc taux oc, yietc norm dauh gorngv taux Saa^lo^morn tov cong-mengh oc. Saa^lo^morn tov cong-mengh ih muonz guliemh fin-saeng dorh mbuo juangc jienv oc, juangc jienv hoqc naaiv douc Ging-Sou mangc gaax, naaiv douc Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux taux mbuo nyei maengc. Nor mienh muoz, mbuo bieqc daaih naaiv dongh la'kuqv oc, zatv chia sẻ fungx share oc bun mbuo nyei yietc zungv jiu-baang doic duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yaac duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Gorqv-kaeqv. Laaih ndaangc wuov, ndaangc daaih mbuo mbuox mienh chia sẻ, longx la'kuqv tov mbuo chia sẻ. Liuz ndaangc daaih mbuo daux gaux nor yie haiz wuov, laaih mbuo mingh wuic wuov, za'gengh yie oix tov zuiz mv dien ndau wuov weic zuqc maaih mienh camv haic daaih lorz oc. Liuz nor maaih ziex dauh daaih taux mbuo gorngv waac gorngv mv dorngc, mbuo yaac maaih wuov dauh daaih gorngv za'naaic borqv jienv wuov dauh gorngv, dauh gorngv mv dorngc zuqc borqv jienv wuov dauh gorngv. Naaiv yie haiz nzuonx daaih fai jangx zuqc naaiv haiz, wuov norm ziangh hoc maaih jangx nyei la'haiz, ei mbuo caux wuov dauh muoc fai caux wuov dauh dorc gorngv waac zungv gaengh dorng, aengx jiex caux wuov dauh gorngv mienh hnangv jangx guangc jienv ninh, guangc jienv ninh nor, mangc faix mienh fai bungx ndortv mienh la'haiz. Liuz nor zien-zien maaih ziex dauh ninh mbuo oix daaih caux mbuo gorngv waac daaih buangh mbuo, liuz nor yaac mv maaih qangx daaih fai yaac mv taux fai nor, tov zuiz oc, tov zuiz. Mienh camv haic, mienh wuic mbuo maaih lamh taux feix baeqv nyei mienh naaic za'gengh dauh dauh nduov muangx dienx taaih nyei mienh mi'aqv. Ninh mbuo yaac maiv maaih qangx, ninh mbuo yaac duqv yie mv baac a'hneiv lorqc, duqv maaih qangx caux ninh mbuo gorngv deix waac, mv baac mienh camv haic nor, maiv gorngv waac mv taux mv tong ziex dauh dauh nor, tov zuiz mienh muoz dongh wuov duqv bungx ndortv deix oc. Liuz nor gorngv waac gaengh dorngc, duqv gorngv duqv waac dauh wuov dauh daaih heuc za'naaic mingh wuov mienh daaih heuc za'naaic mingh, za'naaic guangc zuqc mienh aqv, haiz hnyouv nor benx yiem lorqc. Mv zeiz gorqv-kaeqv ganh hnangv lorqc, yie mv baac mienh muoz heuc zorqv yietc nyungc, tov yietc nyungc nor, yie mingh taux mingh gorx aengx buangh zuqc ganh dauh nyei za'naaic la'kuqv wuov dauh nyei gorngv yie laengz jienv waac gorngv bun wuov dauh mingh zorqv yietc nyungc hnyouv. Zuqc gorngv gorngv mingh gorngv daaih yaac jangx duqv da'nqaang mingh lorqc, yaac dauh dingh lai. Hnangv naaic nor gengh longx hnyouv haic, mv baac longx hnyouv oc. Hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor, mbuo hnangv jangx gorngv-baeqc fai zoux maux lorqc, mingh mingh gorngv dingh lai nyei la'kuqv. Caux yietc dauh gorngv waac se tov zuiz oc, fih hnangv yaac hnangv yie caux gorqv-kaeqv gorngv naaic, tov zuiz gengh buangh mienh muoz, mienh muoz camv gorx mbuo nyei yietc zungv oc, mienh muoz ziex dauh m'sieqv dorn yaac gauh camv lorqc, dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv mangc dienx taaih. Mv gunv yiem Meiv Guoqv nyei, yiem Janx-Zei Guoqv nyei, yiem Taiv-Guoqv nyei, yiem Laauv Guoqv nyei oc, ninh mbuo gengh jorm hnyouv liuz mbuo zoux nyei oc, njaaux nyei yiem naaiv dienx taaih yaac orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv camv gorx. Hnangv nor guliemh fin-saeng aac, yie mbuo buo dauh gorngv camv daaih bun fin-saeng ni, fin-saeng mv baac oix duqv caux jienv a'hneiv haaix nyungc caux jienv oix laengz zingh hnyouv Ziouv Tin-Hungh oc. Yie maaih camv nyungc a'hneiv nyei lorqc. Yie mbuo mv duqv daaih wuic mv baac yiem biauv mv bung zinh mangc, caux jienv a'hneiv gau, yie jangx taux Taiv deic nyei wuic naaic, yie duqv mingh camv nzunc nyei mv baac m'sieqv dorn naaiv mv duqv mingh jiex. Jangx taux Taiv deic nyei wuic, wuov benx liemh m'sieqv liemh jangc zungv mv nangc mbuoqc naaiv orqc. M'sieqv dorn nyei wuic naaiv gengh a'hneiv gau. Caux jienv a'hneiv buatc Janx-Zei nyei mienh muoz yaac daaih camv. Laauv deic nyei yaac maaih, Meiv Guoqv nyei yaac maaih. Nduov wuov caux jienv a'hneiv gau. Jangx taux gorngv aav, haaix zanc mbuo maaih m'jangc dorn nyei orqc. Nduov wuov naaic yaac a'hneiv liuz jiex mingh yaac caux jienv jangx wuov fin-saeng ceng gorngv taux wuonh gengx fin-saeng mbuo caux jienv daaih dorh Ba'lin nyei mienh muoz sienx Tin-Hungh yaac aengx jiex wuom nyei leiz lo haaix naaic gengh a'hneiv gau. Nduov wuov naaiv benx yietc norm qangx dongh yietc kang jauv dongh wuov hnangv Ging-Sou gorngv wuov, fin-saeng meih ganh yietc dauh meih suiv yiem Zingh Haiv deic orqc mingh taux naaic จังหวัดน่าน deic mingh weic oix zunh kuv fienx lorz tengx mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv benx yietc buonc dongh wuov buatc meih caux jienv camv dauh nyei zoux gong. Nduov wuov wuonh gengx youz mbuo yaac benx mbuo nyei muoz-doic, mbuo yaac zoux ziex nyungc gong nyei caux jienv fin-saeng juangc jienv zoux. Buatc duqv ninh mbuo hnangv nor sienx za'gengh hnyouv ndongc naaiv a'hneiv njien-youh mv maaih lorqc liuz, za'gengh a'hneiv haic. Mbuo yaac hnamv jienv nduov wuov mv daan deix hnangv, mbuo hnamv jienv dongh mv gaengh sienx wuov deix, dinh hnoi ninh mbuo aengx sienx, aengx caux jienv dongh wuov ga'nyiec nyei mv zeiz muoz-doic wuov deix aengx caux jienv sienx orqc liuz, tov Tin-Hungh ganh bun naaiv จังหวัดน่าน saengv nduov wuov haih duqv Singx Lingh nyei douz njopv nyei naaiv orqc bun mienh camv gorngv goiv hnyouv oix hnangv nor lorqc, mbuo hnyouv naaiv daaih hnangv nor hnamv jienv mingh oc. Gengh a'hneiv gau. Aamen. Aamen. Zeiz nyei. Mbuo liemh fin-saeng hnangv wuov hnoi wuov wuonh gengx fin-saeng oix duqv ziux cuotv live yiem naaiv dienx taaih nor, dongh wuov hnoi jiez gorn wuov mbuo zoux leiz-baaix gapv zunv koi leiz-baaix dorngh zungv maaih dorngx hiauh daaih zueiz duqv 50 dauh nyei dorngx, mv baac ih zanc nor nziex maaih 30 dauh jiu-baang doic mingh gapv zunv nyei naaic zoux leiz-baaix zungv aav lamh jiez gorn, jiez gorn leiz-baaix dorngx aav lamh zueiz njiec. Hnangv nor nor mbuo zungv aengx mangc jienv lorz dorngx lorz ndau, aengx maaiz ndau liuz mbuo hnamv jiez gorngv Tin-Hungh oix dox, Tin-Hungh nyei doz njiec daaih fingx naaiv mungv naan mbuo Iu-Mienh aac, leiz-baaix dorngh zungv haih maaih njiec ziangh baeqv nyei mienh fai nyei wuov nyungc mbuo hnamv jienv daux gaux jienv oix tov Tin-Hungh naaiv gengh benx a'hneiv haic nyei jauv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ziex ziex nyungc oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz mbuo fih hnangv nyei oc. Tov mbuo bieqc daaih mangc nyei nor mbuo caux jienv fiev nzaangc fiev waac daaih oc. Ceng Tin-Hungh oc, ceng Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei oc, maaih ziex nyungc caux jienv oc. Laengz jienv nyei mbuo nyei yietc dauh fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng yaac caux jienv fin-saeng a'hneiv oc, dongh ninh nyei maa yaac duqv zipv mbuox sienx kaux Ziouv Tin-Hungh gauh kaeqv gengh, ih muonz naaic gengh maaih waac gorngv camv gauh caux jienv njien-youh orn-lorqc gauh kaeqv. Laanh maaih ziex dauh dongh wuov, dongh haaix laai wuov norm ziangh hoc oc, wuov da'faam hnoi dorngh weic yie mbuo yangh jienv jauv mingh naaic mienh, daaih naaic mienh gorngv daaih nor weic zipv hnyouv nor ninh mbuo maaih ziex dauh nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo oix benx kuv maa, oix benx kuv auv. Dauh baav nor oix benx wuov kuv sieqv bun die maa mbuo a'hneiv. Da'haiz mv deix waac gorngv longx haic nyei. Se bun wuov naaic meih duqv nzaangc daaih naaiv meih mv nungx la'kuqv, yie hiuv duqv meih nyei, yie duqv buangh buangh meih, meih nanv buoz la'haaix, meih yaac laengz gorngv meih benx kuv maa kuv sieqv dorn bun mienh jangc, bun feix fuc nzengc liuz aqv, meih mv dungx la'kuqv oc. Maaih ziex dauh hnangv naaiv gorngv, liuz za'gengh gorngv, o, za'gengh daaih liuz nzuonx mingh gengh oix benx kuv maa, benx kuv auv, benx kuv hungh gux, fai benx kuv sieqv bun die maa mbuo duqv buatc. Yietc dauh yietc dauh nyei buonc dongh zinh ndaangc jiex daaih wuov, maaih norm baav dorngx bungx ndortv nor, duqv norm weic duqv zorc hnyouv liuz nor duqv tiuv hnyouv, nzuonx mingh nor oix tiuv benx yietc dauh siang-mienh. Za'gengh haaix longx haaix lorqc. Da'haav koiv jangc dorn weic nor aav laah zuqc zeix wuov ndaangc fatv jiex wuov liuz, muangx liuz nor zuqc duqv nqox. Goiv hnyouv dauh nyei haic. Ok. Hnangv nor, gauh kaeqv haiz nyei qiex nyei fai? Haiz meih qiex mv baac meih internet dingc dingc aqv, daaih mv nangc henv, baac meih internet mv nangc henv. Hnangv nor haiz qiex se longx aqv. Hnangv laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor hnamv jienv gorngv oc, mbuo Tin-Hungh dorh jauv mbuo, mbuo m'jangc dorn haih maaih mbuo nyei m'jangc dorn wuic oc liuz aqv. Mv baac yiem 2026 oc, mbuo maaih mbuo nyei bieiv zeiv oc, bieiv zeiv hnamv daaih m'jangc dorn camv nyei oc, daaih caux jienv jiex baeqv nyei oc, caux jienv daaih gapv zunv juangc jienv koi wuic oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor yiem norm ziangh hoc oc, mbuo oix jiez gorn mbuo nyei ziangh hoc nor ndaangc, mbuo oix jiez gorn mbuo nyei ziangh hoc nor mbuo daux gaux dangh oc. Tov hnangv naaic nor, gorqv-kaeqv nor tov gorqv-kaeqv daux gaux maah. Ih muonz mbuo daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng nyei maa, mbuo yaac fuqv fin-saeng hnangv naaic nor. Da'yietv kang se tov daux gaux weic mungv naanv jiu-baang oc, dongh duqv jiez gorn daaih tov Tin-Hungh ganh dorh jienv oc, ceix en ceix fuqv bun naaiv norm jiu-baang haih aengx maaih mienh bieqc daaih hnangv nor aengx benx njang benx nzauv oc, jiu taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv mungv naanv deic-bung. Aengx daux gaux weic oc wuov gorqv-saan nyei maa oc, wuov goiv zoih oc, dorh goiv zoih gux oix jiex wuom nyei leiz yiem leiz-baaix hnoi nqa'haav an oc. Hnangv naaic nor daux gaux weic wuov fin-saeng jienv oc. Hnangv naaic nor liuz aeqv, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, daux gaux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic m'sieqv dorn wuic oc, jiex daaih gengh benx fuqv camv haic oc. Hnangv naaic nor, norm-norm ziangh hoc ziouc bun gorqv-kaeqv daux gaux oc. Feix nyaanh dangc gorngv heuc daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh wuov la'kuotv mun haic nor. Guei nyaanh dangc. Ok. Guei nyaanh dangc. La'kuotv mun haic. Ok. Mbuo lomh nzoih daux gaux, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv, Ziouv, dorh ziec, dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz dongh yie mbuo aengx duqv gapv zunv mingh naaiv dienx taaih, yaac lingc jienv nyei yie mbuo duqv juangc jienv hnyouv nyei naaiv daux gaux weic ziex dauh, yaac daux gaux laengz zingh dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie haiz za'gengh haih longc hnyouv haic ndongc waac yie fuqv fin-saeng nyei maa duqv goiv hnyouv daaih zipv Ziouv benx ninh nyei Njoux Ziouv, yaac taux norm leiz-baaix yaac aengx gorngv oix jiex wuom nyei leiz. Ziouv aac, naaiv za'gengh benx longx haic nyei sic, longx haic nyei qangx, lingh wuonh duqv njoux yiem meih Ziouv. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac tov meih Ziouv tengx dorh jienv haih gorngv sin henv deix, haih gorngv waac, yaac baengc yaac sienx jienv njiec. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh ganh zorc mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziec, dorh ziec meih ong Ziouv. Ziouv aac, aengx jangx taux ndongc waac yie mbuo nyei mienh muoz yietc zungv, dongh mv norm ziangh hoc dongh yie mbuo duqv daaih gapv zunv kuaih wuic, ndaangc kuaih wuic yie mbuo duqv mingh taux, maaih ziex dauh duqv mingh taux mungv naanv, yaac tengx jienv mungv naanv mienh duqv zipv Ziouv, yaac dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac lingc jienv nyei duqv koi norm siang-jiu-baang daaih. Ziouv aac, za'gengh longc hnyouv haic. Yie gorngv mungv naanv mienh ziex dauh nyei lingh wuonh horpc zuqc hnyouv, yaac buatc ziex dauh goiv hnyouv daaih sienx, nzunc daaih lorz meih Ziouv, zipv meih Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo gengh dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo nyei maengc duqv tiuv nzengc. Meih Ziouv, ninh mbuo zuiz duqv bungx nquaah, zuiz duqv nzaaux nzengc zuiz, yaac duqv ziangh maengc yiem meih Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv yietc jaa ceix en ceix fuqv bun mungv naanv nyei jiu-baang, mienh muoz yiem mungv naanv ziex dauh aengx nzuonx daaih lorz meih Ziouv camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih. Ziouv aac, aengx bangc norm ziangh hoc daux gaux weic yie mbuo mienh muoz ziex dauh gorngv yiem jiex norm guoqv, bun ninh mbuo daux nqaang nzuonx, nqaang hnoi naaiv maaih ziex guanh daux nqaang nzuonx, bieqc qiex ndaix nzuonx yaac maaih, bieqc cie nzuonx yaac maaih. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo dauh dauh nzuonx ninh mbuo biauv, buangh zuqc ninh mbuo hnangv doic dauh dauh zungv orn-lorqc nyei oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tengx jienv maaih ziex dauh daaih za'gengh benx yietc dauh kuv maa kuv mienh, kuv auv. Tov meih Ziouv tengx jienv ninh mbuo, mv daan ninh mbuo maaih hnyouv hnangv, ninh mbuo za'gengh maaih meih Singx Lingh tengx jienv cengx jienv ninh mbuo, tiuv ninh mbuo nyei maengc benx norm maengc dongh bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, zinh ndaangc yie haiz dauh gorngv da'gueix fai deix la'kuotv mun. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv bun meih nyei hatc maaz nyei buoz njiec ninh nyei la'kuotv tengx zorc ninh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac maaih ziex dauh yiem naaiv dienx taaih fai dongh butv baengc nyei mienh fai kouv nyei mienh, zorqv naanc nyei mienh, maaih baengc nyei mienh, yaac tov meih Ziouv jangx taux ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziec meih, yaac bun yie mbuo nyei hnyouv nyei gong, jienv daaih guv liemh fin-saeng dorh gengh yie mbuo. Yie mbuo tov meih Ziouv tengx dorh jienv, yie mbuo dorh ziec bieqc norm ziangh hoc bun meih dorh ziec gaux tov meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Laengz zingh oc. Hnangv nor nor, mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo ih muonz aengx borqv jienv juangc jienv hoqc jienv mbuo Ging-Sou mingh oc. Ih muonz laengz jienv nyei gorngv taux Saa^lo^morn tov cong-mengh nor, hnangv naaic nor mbuo mangc gaax ih muonz nor njaaux taux mbuo, mbuo juix norm ziangh hoc bun ga'liemh fin-saeng oc, fin-saeng koi dangh maiv oc, fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Fin-saeng zuqc dangh dangh laah zuqc koi dangh ninh video fai haaix nor la'haaix buatc ninh mv nangc henv. Bun ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng. Fin-saeng naaiv PowerPoint naaiv fin-saeng haih maximize. O, laengz zingh gauh lorqc, nduov wuov, jangx gorngv taux a'hneiv naaiv mv baac mv gorngv taux wuov yaac fuqv fin-saeng nyei maa mv baac naaiv benx yie nyei domh miangh orqc, caux jienv a'hneiv gau duqv daaih mangc camv nzunc nyei duqv buangh ninh. Mv baac hnamv taux o, nduov wuov, ninh naaic yaac fuqv fin-saeng ganh zoux Tin-Hungh nyei gong lauh haic aqv, hiuv duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac maa mv gaengh duqv goiv hnyouv haic caux jienv hnyouv mv kuh yiem mbuo zuqc mbuo dauh dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo oix mbuo nyei hnamv nyei mienh naaic hiuv duqv Tin-Hungh lengc jeiv nyei, mbuo nyei die maa naaic. Jangx taux yie mbuo ganh naaic, yie mbuo duqv yietc jauv lorz Tin-Hungh naaic, dongh deix jauv mv maaih guangc hnyouv mv baac hiuv duqv gorngv yaac fuqv fin-saeng maaih ziex hnyangx nyei nduov wuov zoux jienv gong mingh yaac jangx taux maa, jangx taux die yaac leih baamh gen mingh lauh deix aqv. Mv baac maaih muoz-doic camv nyei mv gaengh hiuv duqv Ziouv laaix, duqv maa daaih goiv hnyouv gengh longx haic. Tov Tin-Hungh aengx tengx jienv deix camv dauh nyei aengx duqv goiv hnyouv orqc. O, laengz zingh oc, laengz zingh ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv taux Saa^lo^morn tov cong-mengh naaiv yiem Da'yietv Hungh Douh da'3 zaang da'3 taux 14 yiemc wuov orqc. Liuz mbuo juangc jienv doqc mangc gaax. Ninh dangh oc. Naaiv gorngv Saa^lo^morn hnamv Ziouv yaac ei ninh nyei die Ndaawitv nyei lingc zoux. Cuotv liuz ninh yiem lungh, cuotv liuz ninh yiem hlaang nyei dorngx fongc horc ziec yaac buov hung. Hungh diex mingh Gi^mbe^on oix yiem wuov fongc horc ziec weic zuqc wuov norm hlaang nyei dorngx maaih mengh dauh gauh hlo jiex. Saa^lo^morn ziouc fongc horc 1000 dauh saeng-kuv an wuov norm ziec-dorngh buov ziec. Yiem wuov Gi^mbe^on maaih muonz Saa^lo^morn mbeix buatc Ziouv daaih caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh gorngv, Meih oix yie ceix haaix nyungc bun meih gunv tov aqv. Saa^lo^morn gorngv, Meih bun cing meih za'gengh hnamv meih nyei bou, yie nyei die Ndaawitv, weic zuqc ninh yiem meih nyei nza'hmien ziepc zuoqv nyei hnyouv zingx nyei, maaih hnyouv zoux horpc meih. Meih corc hnamv haic ninh yaac zanc-zanc hnamv cingx daaih bun ninh maaih dorh ih hnoi zueiz jienv ninh nyei weic. O Ziouv aac, yie nyei Tin-Hungh aac, ih zanc meih bun meih nyei bou zoux hungh diex, zoux hungh div yie nyei die, Ndaawitv. Maiv gunv yie zoux fu'jueiv yaac maiv hiuv hlang aiv bieqc cuotv. Meih nyei bou yiem meih ginv daaih nyei baeqc fingx mbu'ndongx, se yietc fingx hlo nyei, zungv maiv haih funx, maiv haih saauv maiv nzengc. Weic naaiv, tov ceix bun meih nyei bou maaih cong-mengh, haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ciouv, weic bun yie haih gunv duqv meih ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv camv nyei baeqc fingx. Saa^lo^morn hnangv naaiv nor tov se horpc Ziouv nyei hnyouv. Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih hnangv naaiv nor tov, maiv zeiz weic ganh tov maengc ndaauv fai butv zoih fai oix mietc win-wangv nyei maengc. Mv baac meih tov cong-mengh weic bun meih haih samx duqv cuotv haaix nyungc horpc nyei, baengh fim nyei, yie ziouc ei meih tov nyei waac nyei zoux. Yie ceix cong-mengh bun meih, bun meih maaih banh zeic hiuv duqv horpc jiex daaih, jiex daaih nyei ziangh hoc. Maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Nqa'haav hingv yaac maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Liemh meih maiv tov nyei, yie yaac ceix bun meih. Yie bun meih butv zoih, bun meih taaih weic, bun mienh taaih meih weic yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih ganh dauh hungh diex ndongc meih. Se gorngv meih gan longx yie, muangx yie nyei leiz-latc caux lingc hnangv meih nyei die Ndaawitv nor, yie ziouc bun meih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Naaiv za'gengh se longx nyei lorqc. Liuz yie jangx taux nduov, se gorngv mbuo baamh mienh jangx taux meih yaac tov meih hnamv deix oc, meih yaac hnamv taux meih ganh nyei nza'hmien buonc, yie yaac hnamv taux yie ganh nyei nza'hmien buonc wuov nyungc. Mbuo, meih yaac mv duqv zoux hungh, yie yaac mv duqv zoux hungh. M'sieqv dorn deix nor, meih yaac mv duqv zoux hungh maa, yie yaac maiv duqv zoux hungh diex orqc. Liuz mv baac mbuo zoux pou-tong Giduc mienh hnangv. Liuz aeqv, se gorngv Tin-Hungh bun qangx hnangv nor tov nor, mbuo niaa mbuo oix tov haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih camv gau, maaih ziex nyungc mbuo oix tov. Mbuo yaac oix longc Saa^lo^morn tov nyei jauv maaih cong-mengh zoux horpc Tin-Hungh, haih dorh baeqc fingx, mbuo haih dorh mbuo i hmuangv doic fai caux jienv dorh jiu-baang doic fai zeiz nyei. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo yaac oix longc, mbuo yaac qiemx nyei. Hnangv mbuo nyei nyanc hopv, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo yiem nyei dorngx, mv baac mbuo oix tov haaix nyungc? Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv taux Saa^lo^morn nor, ninh zoux hungh naaic aqv, ninh zungv maaih jienv lingc hlo aqv. Ninh aengx gorngv Tin-Hungh hnangv nor laengz bun ninh nor, ninh hungh heix nyei haih gorngv tov, O, tov Ziouv aac, tov bun ninh, tov bun ninh duqv ndo wuov maaih mengh dauh mengh hoc, maaih lingc gunv baeqc fingx. Ninh haih gorngv tov maaih bun maaih lingc gunv baeqc fingx duqv nyei. Mv baac ninh mv tov norm dorngx, ninh gorngv tov Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh, haih zoux horpc, haih goux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv, se zoux baengh fim nyei jauv lorqc. Se gorngv mbuo yietv hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nor, mbuo zungv baengh fim nyei jauv naaic, mv baengh fim mbuo daaih hiuv duqv ciouv mi'aqv. Baengh fim se hiuv duqv longx nyei jauv orqc. Hnangv naaiv, ninh tov nyei jauv, ninh tov cong-mengh naaic za'gengh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh aengx laengz bun ninh mingh wuov douc. Ninh gorngv, ei jienv ninh nyei die, Ndaawitv, nyei lingc zoux. Ndaawitv nyei lingc se ninh benx dongh wuov, ninh oix hnangv naaic, ninh oix tov Tin-Hungh, ninh oix zoux horpc Tin-Hungh, oix muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh naaic deix aqv. Ndaawitv nyei eix hnangv nor. Nor mbuo hiuv duqv gorngv, Saa^lo^morn ninh zuotc ninh nyei die nyei nyungc, muangx ninh nyei die nyei waac. Ninh hnangv naaic muangx, ninh se daaih fih hnangv nyei zuotc jienv ninh nyei die zoux, yaac mv zeiz kungx zuotc hnangv, mv baac ninh muangx ninh nyei die njaaux ninh, dorh ninh liuz ninh sienx ninh nyei die nyei waac. Ninh ganh yiem ninh ganh nyei hnyouv yaac sienx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ninh ziouc oix tov Tin-Hungh tengx ninh maaih cong-mengh haih zoux horpc Tin-Hungh, haih ndo wuov dorh Tin-Hungh nyei baeqc fingx ganh longx Tin-Hungh. Naaiv se dongh wuov longx haic nyei jauv, mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo horpc zuqc zoux, mbuo horpc zuqc jangx jienv zuotc orqc. Liuz mbuo naaiv jangx gorngv nor, mbuo mv duqv zoux hungh diex, duqv zoux hungh maac gunv baeqc fingx lorqc, mv baac mbuo haih goux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo haih dorh mbuo nyei hmuangv doic, dorh jiu-baang doic lo haaix, lorz Tin-Hungh, njaaux Tin-Hungh nyei jauv dongh mbuo hiuv deix bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic, a'nziaauc doic hiuv duqv Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. Naaiv Saa^lo^morn ninh hnangv nor zoux liuz, ninh aengx juangc jienv zoux jienv mingh, ninh mingh fongc horc ga'naaiv, fongc horc saeng-kuv buov ziec bun Tin-Hungh. Ninh gorngv 1000 dauh naaiv se za'gengh mv zeiz hungh hec aqv, zoqc, mv zeiz hungh hec zoqc nyei saeng-kuv camv gau mv fungc aqv. Mv baac weic zuqc ninh benx hungh diex nor, ninh yaac maaih nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zungv mv gaengh ceix fuqv bun ninh. ceix fuqv nyei lorqc, mv baac mv gaengh dongh zeiz Tin-Hungh laengz, ndaangc Tin-Hungh laengz nyei ziangh hoc ninh zungv maaih camv aqv. Ninh cingx daaih da'yietv ninh maaih hnyouv aqv orqc, ninh dorh ndongc naaiv nyei camv nyei saeng-kuv mingh zieqc bun Tin-Hungh naaiv se za'gengh longx haic, benx buonc ninh. Ninh ei jienv ninh nyei waac gorngv nyei, ei jienv ninh nyei hnyouv sienx nyei, ninh za'gengh zoux cuotv daaih dorh ga'naaiv mingh zieqc bun Tin-Hungh. Saa^lo^morn yaac ei jienv ninh nyei die Ndaawitv nyei lingc zoux. Ndaawitv nyei lingc se haaix nyungc? Ndaawitv nyei lingc se nzutv zunv dongh naaiv aqv. Ziepc zuoqv, hnyouv zingx, maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Mv deix buo nyungc naaiv za'gengh jienv haic yiem mbuo dauh dauh Giduc mienh nyei maengc. Mbuo se gorngv mbuo benx ziepc zuoqv nyei, hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zungv oix hoqc ziepc zuoqv nyei jauv. Mbuo zungv oix hoqc benx hnyouv zingx nyei jauv. Mbuo zungv oix maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ziepc zuoqv se yiem camv nyungc nyei lorqc. Mbuo ziepc zuoqv caux Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv caux mbuo nyei auv, caux mbuo nyei nqox, caux mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei fin-saeng lo haaix. Hnyouv zingx yaac fih hnangv nyei. Hnyouv zingx, mbuo yaac hnyouv zingx bun mbuo nyei Tin-Hungh. Da'faanh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mbuo hnyouv zingx bun Tin-Hungh nor, mingh wuov douc mbuo corc mv dunh yunh, mv baac mbuo gauh haih zoux deix aqv. Mbuo weic zuqc se gorngv mbuo zingx bun Tin-Hungh nor, mbuo yaac oix zingx bun mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic, jiu-baang doic fih hnangv nyei. Naaiv se dongh wuov longx haic nyei nyungc zeiv mbuo horpc zuqc zuotc. Aengx maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo hnangv jangx Saa^lo^morn tov nyei cong-mengh ninh gorngv, hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Naaiv joux waac jangx taux Tin-Hungh an E^nden Huingx wuov diuh biouv nyei ndiangx, dongh maaih i diuh, maaih diuh ziangh maengc, mv baac maaih diuh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv nyei biouv naaic. Aa^ndam, Aawaa mbuo zoux dorngc nyanc ziux biouv liuz, ninh mbuo ziouc zingh njang hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv yiem naaiv lungh ndiev nyei jauv. Naaiv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo maaih hnyouv zoux horpc, mbuo ziouc zaah mbuo nyei Ging-Sou, mbuo muangx fin-saeng fai, mbuo nyei fin-saeng zunh doz fai, mbuo nyei njaaux Ging-Sou nyei mienh fai. Liuz aeqv, mbuo yaac dorh ninh mbuo njaaux nyei jauv mbuo dorh daaih longc bieqc mbuo nyei maengc hoqc ei jienv zoux. Mbuo ganh doqc Ging-Sou, mbuo yaac dorh daaih hoqc ei jienv zoux. Mbuo yaac daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv mingh. Naaiv se za'gengh dongh wuov longx haic nyei jauv oc. Mbuo dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc zoux, horpc zuqc zuotc. Maiv gunv aqc nyei mv baac daaih benx buonc mbuo Giduc mienh nyei maengc. Mbuo cuotv seix daaih, Tin-Hungh daaih oix bun mbuo zoux horpc, bun mbuo benx taaih ninh nyei mienh, benx mbuo benx wuov muangx ninh nyei waac nyei mienh. Ninh ziouc haih haaix zanc yaac caux mbuo dongh yiem, haaix zanc yaac oix zoux longx nyei jauv bun mbuo. Tin-Hungh yietc liuz hnangv nor hnyouv ndaauv, oix zoux longx nyei, oix hnamv mbuo goux mbuo nyei jauv orqc. Maaih muonz Tin-Hungh gorngv mbuox Saa^lo^morn, Meih oix yie ceix haaix nyungc bun meih gunv tov aqv. Naaiv a'jang mbuo gorngv jiex nyei orqc. Saa^lo^morn maiv tov butv zoih nyei jauv. Saa^lo^morn maiv tov maengc ndaauv nyei jauv. Saa^lo^morn maiv tov mengh dauh, maaih mengh dauh maaih mengh hoc longx nyei jauv. Maiv tov nduov wuov maaih hatc maaz nyei jauv. Ninh mv tov bun mienh oix taaih ninh wuov nyungc orqc. Mv baac naaiv ninh ginv, ninh ginv tov naaic bun ninh tov cong-mengh naaiv za'gengh longx haic. Mbuo dauh dauh mbuo yaac jangx jienv naaiv fih hnangv nyei. Mbuo oix nyei lorqc. Mbuo oix butv zoih nyei, mbuo oix mbuo nyei maengc ndaauv nyei, mbuo oix maaih mengh dauh mengh hoc nyei, mbuo oix maaih hatc maaz nyei, oix mienh taaih mbuo, oix mienh muangx mbuo nyei waac nyei, oix mbuo jiu-baang taaih mbuo muangx mbuo nyei waac nyei. Mv baac naaiv mv zeiz dongh wuov mbuo haih zoux duqv. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih yiem nyungc mienh nor, mbuo yaac haih duqv deix. Mv baac gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo benx naaiv nyungc mienh nor, mbuo yaac mv zuqc mauv naaic weic zuqc nduov gorngv mbuo yietv benx butv zoih nyei, yietv maengc ndaauv nyei, yietv maaih mengh hoc, maaih hatc maaz, mienh taaih nyei nor, mbuo hungh hec zoux maux, mbuo yaac hungh hec longc norm lingc daaih gunv mienh. Wuov nzunc hnoi nor mbuo za'naaic mv jangx taux Tin-Hungh ndongc haaix aqv, mv jangx taux mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh aqv, jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien oix hnangv orqc. Liuz, mv baac Saa^lo^morn ninh tov cong-mengh hiuv duqv longx caux hiuv duqv waaic. Cong-mengh goux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, cong-mengh goux Tin-Hungh nyei, tov zuqc i nzunc, ziepc zuoqv nyei hnyouv, hnyouv zingx, maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv se dongh wuov yiem ninh nyei hnyouv, yiem ninh nyei maengc nyei jauv. Naaiv se njaaux taux mbuo gorngv, mbuo dauh dauh yangh naaic deix jauv mingh nyei orqc, mbuo maaih deix qangx. Mbuo ih zanc naaiv mbuo yaac mv haiz Tin-Hungh ganh nyei waac. Nziex maaih deix haiz mv bei yie nor, mv duqv haiz jiex Tin-Hungh za'gengh bun waac yie haiz gorngv heuc mbuo longc haaix nyungc tov. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv camv gau, heuc mbuo tov, heuc mbuo zorqv mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc mbuox Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, mbuo haiz Ging-Sou nyei waac caux mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac bieqc hnyouv leih mv go fih hnangv. Weic zuqc Ging-Sou mbuo sienx gorngv daaih benx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh bun ninh nyei bou fiev daaih weic njaaux mbuo dauh dauh Giduc mienh. Hnangv naaiv jangx jienv nor, nduov wuov, mbuo yietc zungv yaac duqv haiz nyei orqc, liuz mbuo duqv hiuv liuz nyei, mbuo daaih daaih juangc jienv jangx jienv, nduov wuov, hnangv naaiv nor, hoqc jienv zoux jienv mingh, zuotc jienv Saa^lo^morn nyei longx nyei nyungc zeiv mingh. Mv gunv Saa^lo^morn ninh jiez gorn ndongc naaiv, mv baac maaih qangx ninh za'gengh nqa'haav ninh nyei maengc tiuv orqc. Liuz dieh nzunc mbuo muangx wuov fin-saeng njaaux taux naaiv. Liuz yaac a'jang Ging-Sou yaac gorngv taux nduov wuov ninh tov cong-mengh liuz nqa'haav mbuo mv doqc aqv, mv baac naaiv yiem wuov nduov wuov, nduov wuov, Da'yietv Hungh Douh da'3 zaang fih hnangv nyei, 16 taux 28 yiemc gorngv taux deix jauv. Wuov hnoi maaih i dauh m'sieqv dorn orqc, yietc zungv maaih nqox, aengx ninh mbuo yietc zungv duqv gu'nguaaz daaih aqv. Nor Ging-Sou gorngv maaih dauh nor ninh bueix gau, ninh ngaatc zuqc ninh nyei gu'nguaaz daic mingh. Nor dauh se ninh benx dongh hnyouv mv zingx nyei m'sieqv dorn. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv haic gu'nguaaz, ninh oix longc gu'nguaaz. Nor ninh za'naaic dorh ninh nyei daic wuov dauh mingh tiuv ninh nyei ga'hlen wuov dauh nyei gu'nguaaz daaih an jienv ninh nyei nza'hmien, gorngv naaic dauh benx ninh nyei gu'nguaaz nor. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i dauh nyei daaih, dongh wuov dauh yaac nyei daaih nor, wuov dauh mangc buatc ninh gu'nguaaz daic mi'aqv, mv baac ninh mangc buatc zieqv duqv mv zeiz ninh nyei gu'nguaaz. Ninh mbuo nzaeng mv hingh, nzaeng mv mengh baeqc. Wuov dauh hiuv duqv dingc gorngv mv zeiz ninh nyei gu'nguaaz, mv baac wuov dauh hiuv duqv nyei, nduov wuov, ninh nyei gu'nguaaz nyei, mv baac nzaeng mv hingh. Liuz ninh mbuo baeng mingh taux hungh diex, Saa^lo^morn nyei hungh wuov, gorngv mbuox hungh diex. Wuov dauh gorngv, Naaiv yie nyei gu'nguaaz, ninh nyei gu'nguaaz daic mi'aqv. Ninh tiuv ninh nyei gu'nguaaz daic daaih bun yie. Aengx wuov dauh gorngv, Mv zeiz, daic dauh daaih meih nyei gu'nguaaz, nangh dauh daaih mv nyei gu'nguaaz. Liuz aeqv, ninh mbuo duqv gorngv liuz mbuox hungh diex, hungh diex ziouc hnangv nor dunx sic. Ninh mbuox ninh nyei baeng daaih, zorqv gu'nguaaz daaih hnengx jienv. Ninh gorngv, Nzaeng yaac nzaeng mv hiuv, nzaeng mv hingh, mv hiuv duqv gorngv benx gengh dingc haaix dauh nyei. Hnangv naaiv ninh oix zuqc bun ninh nyei bou, ninh nyei baeng zorqv gu'nguaaz piqv zoux i hlengx daaih, i maengc daaih, yietc dauh longc maengc aqv duqv aqv. Hnangv nor ninh hungh diex hnangv nor njiec lingc mbuox ninh nyei baeng hnangv nor zoux bun wuov deix i dauh m'sieqv dorn bun ninh mbuo yiem wuov nza'hmien haiz jienv. Wuov nzunc hnoi nor, dongh zienh wuov dauh maa, cien maa wuov dauh ziouc za'gengh haiz diev mv duqv. Se gorngv bun hungh diex nyei baeng, ninh nyei ganh nyei m'zing mangc jienv hungh diex nyei baeng zorqv ninh nyei gu'nguaaz liemh nangh piqv zoux i maengc, ninh za'gengh diev mv duqv. Ninh gorngv, Mv nyungc mv benx haaix nyungc aqv, mv benx haaix nyungc aqv. Nduov wuov, tov bun wuov dauh aqv. Mv baac dongh wuov maengc wuov dauh nor, ninh gorngv, Mv duqv, mv duqv. bun mbuo yietc dauh mv duqv piqv gu'nguaaz daic mingh duqv. Hnangv naaiv hungh diex ziouc hiuv duqv gorngv, o, dongh cien maauh dauh se ninh maaih hnyouv korv-lienh ninh nyei gu'nguaaz, mv oix bun ninh gu'nguaaz zuqc mun zuqc daic, bun ganh dauh dorh ninh corc maaih maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev gauh longx. Hnangv naaiv, Tin-Hungh hnangv nor bun Saa^lo^morn maaih cong-mengh daaih hnangv nor dunx naaiv kang sic. Naaiv za'gengh benx yietc kang dongh Saa^lo^morn dunx nyei sic gengh maaih mengh dauh longx, mengh dauh hlo jangv jienv mingh. Dongh naaiv aqv, Saa^lo^morn tov Tin-Hungh nyei bun cong-mengh ninh haih goux ninh nyei baeqc fingx dongh naaiv. Weic mv norm dorngx liuz, mienh ninh nyei baeqc fingx yaac oix taaih ninh jaa gauh camv faaux. Mienh yaac oix taaih ninh gauh muangx ninh nyei waac faaux. Dongh wuov jangx Ging-Sou mbuo doqc wuov, Tin-Hungh ninh gorngv, weic zuqc Saa^lo^morn ninh mv tov zinh nyaanh, mv tov butv-zoih, mv tov mengh dauh mengh hoc, mv tov bun ninh nyei win-wangv daic, Tin-Hungh ziouc ceix daaih yietc zungv qiemx nyei ga'naaiv bun ninh, bun ninh butv-zoih, bun ninh maaih mengh dauh. Yiem jiex daaih nyei ziangh hoc mv haaix dauh ndongc ninh, yiem nqa'haav hingv yaac mv haaix dauh ndongc ninh aqv. Naaiv se tengx mbuo njaaux mbuo oc. Nduov gorngv mbuo nziex mv haih maaih cong-mengh ndongc Saa^lo^morn wuov, mv baac mbuo yaac tov duqv weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo qiemx nor, mbuo qiemx haaix nyungc mbuo gunv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ceix bun mbuo. Dongh da'faanh mbuo qiemx longc nyei, mbuo tov nor Tin-Hungh zungv oix bun mbuo, mbuo oix ziouc ziepc zuoqv nyei tov, mv zeiz nzuih tov hnyouv mv yiem wuov nor mv duqv. Mbuo nyei hnyouv hnamv taux mbuo za'gengh qiemx zuqc aqv, mbuo nyei nzuih yaac caux jienv tov hnangv naaiv. Tin-Hungh dongh zaah mbuo nyei hnyouv wuov dauh, ninh buatc mbuo ziepc zuoqv nyei tov nor, ninh ziouc oix bun mbuo nyei orqc. Naaiv mienh muoz-doic aac, jangx jienv oc, jangx jienv Saa^lo^morn nyei nyungc zeiv dongh ninh tov cong-mengh nyei jauv, mv zeiz tov butv-zoih maaih mengh dauh mengh hoc nyei jauv, maaih hatc maaz nyei jauv. Ninh yaac tov dongh wuov oix zoux horpc, oix zoux hnyouv zingx, oix zoux horpc Tin-Hungh, zoux baengh fim hnyouv zingx caux zoux horpc Tin-Hungh naaiv, mbuo dauh dauh Giduc mienh mbuo yaac horpc zuqc caux jienv tov mbuo oix nyungc deix buo nyungc jauv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo duqv deix buo nyungc jauv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zungv benx yietc dauh Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien orqc. O, hnangv naaiv laengz zingh oc, bun fin-saeng mbuo aengx jaa deix oc. Laengz zingh camv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, gu'liemh fin-saeng duqv dorh mbuo juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou lengc jeiv nyei gorngv taux Saa^lo^morn nyei maengc oc. Saa^lo^morn Hungh dongh Tin-Hungh bun qangx ninh tov, ninh tov nyei se mv zeiz kungx tov weic ganh duqv longx oc, mv baac tov weic hnangv haaix nor haih ninh maaih cong-mengh daaih, hnangv haaix nor haih aengx tengx mienh duqv longx. Hnangv naaic nor naaiv yietc nyungc dongh benx mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc nyei eix leiz, maaih naaiv nyungc nyei fiem-fingx. Hnangv jangx wuov gu'liemh fin-saeng gorngv nor, maaih buo nyungc dongh wuov Ndaawitv nyei maengc maaih liuz aengx caux jienv Saa^lo^morn nyei maengc ninh yaac maaih se hnangv nor ziepc zuoqv. Mbuo dauh dauh nyei maengc mbuo zuqc maaih ziepc zuoqv aengx caux da'nyeic hnyouv zingx, da'faam maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv nyungc hnyouv horpc zuqc maaih yiem mbuo dauh dauh nyei mienh nyei hnyouv oc. Zeiz nyei fai mienh muoz? Naaiv nyungc nyei eix leiz fiem-fingx horpc zuqc maaih yiem mbuo dauh dauh nyei maengc, dauh dauh nyei hnyouv. Lengc jeiv nyei gorngv taux hnyouv zingx zoux horpc nyei jauv, maaih yietc norm nyungc zeiv wuov hnoi yiem wuov m'sieqv dorn wuic oc, maaih yietc dauh dorc ninh mingh nzaaux sin oc, yiem toilet, yiem vệ sinh, yiem jaiv buoz dorngx liuz, ninh nyei jiem i norm mbaatv oc, dangh buo limc nyei jiem i norm mbaatv ndortv liuz oc, ninh tiux daaih mbuox yie, o, ninh nyei jiem ndortv nyei aqv. Nzaaux sin yiem wuov ninh gengh haiz maiv deix heh hnyouv aqv. Tov yie gaav deix mingh mbuox mienh muoz tengx jiu tong daaih haaix dauh nzaaux duqv fai mbuo bun nzuonx ninh oc. Hnangv naaic nor yie mbuox gorngv, mbuo naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei wuic dauh dauh maaih hnyouv gamh nziex Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei nor, gunv bungx hnyouv oc. Hnamv daaih aav dangh ninh mbuo nzaaux duqv nor, ninh mbuo bun nzuonx aqv. Liuz nqa'haav maaih mienh dongh ninh mbuo buatc ndortv zuqc yiem ndau, ninh mbuo hnangv nor zorqv fungx nzuonx bun naaiv dauh dorc i i norm mbaatv nyei jiem oc. Hnangv naaic nor, i norm mbaatv nyei jiem se naaiv deix camv nor nyaanh camv deix nyei, hietc waanc, aav lamh 10 waanc nyaanh oc. Hnangv naaic nor, naaiv se gorngv ziepc zuoqv hnyouv zingx liuz maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei, maaih hnyouv zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv gengh longx haic, buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc maaih hnangv naaiv. Mv zeiz bingx jienv, mv zeiz gorngv yietc diuh jiem i norm mbaatv naaic, yietc baeqv mbaatv fai 10 mbaatv hnangv fai oc, mv baac mingh hnangv nor pienx mienh fai oc, hnangv naaiv se mv horpc. Hnangv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei eix leiz fiem-fingx oc, hnangv naaiv dauh dongh nzaaux duqv jiem oc, mv zeiz nzaaux duqv lorqc, ninh mbuo la'kuqv liuz zorqv nzuonx mingh fungx oc, zorqv nzuonx daaih liuz aengx fungx nzuonx bun taux wuov ninh nyei zien-zien nyei wuov dauh nyei ziouv oc. Yie fuqv fin-saeng ni, fin-saeng aac, ih muonz buatc liuz Saa^lo^morn nyei maengc hnangv nor, fin-saeng aengx jaax deix zipv deix nyungc oc. Laaix nduov mv daan jiem aqv. Nduov ninh nyei phone wuov, phone điện thoại wuov, nduov la'kuqv fai fungx lorz mv buatc. Nzunc qaqv tiux jienv lorz benx Laauh Guoqv nyei mienh oc, ninh mbuo nyei phone naaic daaih taux Taiv deic za'gengh maiv heuc mi'aqv. Bungx ndortv mingh fai nduov ndortv mingh, mienh nanv ninh cuotv daaih lorz mv buatc ninh daaih lorz yie. Maaih mienh nanv jienv daaih lorz mbuo, o, daaih buatc da'yietv buatc doic daaih haiz longx hnyouv lorqc. Maaih ziex nyungc nyei lorqc, maaih ziex nyungc nyei. Yiem mbuo mienh Giduc nyei weic nduov maaih gorngv ziepc zuoqv nyei hnyouv za'gengh buatc longx haic oc, yiem m'sieqv dorn wuic. Da'faanh hnoi m'jangc dorn wuic naaiv zuqc hnangv nor laah, mv zuqc bun hnangv deix. Aengx liuz maaih dauh baav ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh mv baac ninh mbuo daaih mangc, maaih deix, mv baac ninh mbuo gorngv, ninh mbuo daaih buatc mv norm wuic naaic maiv diuv, maiv in mbiaangc, maiv diuv maiv in mbiaangc haaix, za'gengh buatc nyanc haaix nyanc lai nyanc fanh-ziu hnangv, mv nyanc haaix nyungc. Kuv oc, nyei youh lorqc. Buatc mbuo yaac gorngv waac la'haaix yaac mv zuqc mv maaih diuv maiv in mbiaangc la'haaix naaic, maiv norm dorngx nzaeng qiemx. Gorngv waac, gorngv waac, jiu tong waac gorngv mengh baeqc, nzaeng nziepv nyei waac, gorngv haaix longx haic. Gorngv maaih diuv nor, dangv diuv nquin nor mborqv jaax oc. Mbuo gorngv taux hnyouv zingx nyei jauv, mbuo buatc taux ih jaax hnoi, laengz jeiv nyei yiem Janx-Taiv deic-bung oc, maaih yietc norm company benx koi daaih nduov mienh, nduov mienh nyei nyaanh oc, mienh ndortv nyaanh camv gorngv. Hnangv nor mbuo buatc gorngv, mv zeiz ih jaax hnoi, mv zeiz gorngv yiem mbuo, yiem a'jang gorngv taux cuotv wuov dongh maaih ziex norm company, ziex norm công ty fai ziex norm gorn dongh ninh mbuo pienx. Hnamv daaih yiem naaiv lungh ndiev oc, maaih yiem ziex dauh mienh dongh ninh mbuo pienx. Mv baac yietc nyungc oc, tov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai jiu-baang benx cing-nzengc nyei dorngx, benx ziepc zuoqv nyei dorngx, ziepc zuoqv nyei hnyouv zingx nyei yaac maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei dorngx oc. Yaac bun fin-saeng aac, hnangv nor fin-saeng duqv haiz duqv buatc liuz, ih muonz nyei Mei Ging-Sou nyei waac, Saa^lo^morn nyei maengc, fin-saeng hnangv nor aengx jaa deix nyungc oc. Oc, gengh longc hnyouv haic duqv haiz nduov guei fin-saeng gorngv taux Saa^lo^morn nyei maengc, aengx caux ninh tov nyei jauv. Mbuo gengh buatc taux benx nyungc zeiv longx haic bun mbuo, nduov sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc maaih nyungc hnyouv, nduov tov dongh wuov horpc Ziouv nyei hnyouv. Yiem da'faam zaang da'ziepc, Saa^lo^morn hnangv naaiv nor tov se horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo horpc zuqc benx nduov, benx daux gaux tov Tin-Hungh fai maaih hnyouv oix nyei jauv, longc jienv jiex yiem maengc nyei jauv se oix bun mbuo nyei maengc horpc Ziouv nyei hnyouv nyei. Se gorngv nduov mbuo mv maaih nyungc hnyouv horpc Ziouv nyei hnyouv nor, nduov gengh nduov mv haih zoux mv duqv hungh, yaac mv haih bun Tin-Hungh longc duqv, yaac mv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Nziex haih maaih butv zoih, maaih maengc camv nyungc longx nyei, mv baac mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei fuqv. Se nduov benx mbuo ganh nyei za'eix, longc guv guaix nyei za'eix fai longc nduov zornc mienh jomc mienh duqv daaih nyei zinh nyaanh fai camv nyei, nduov mbuo buatc maaih zinh zoih maaih duqv longx se mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei fuqv. Se yiem, mv zeiz duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv duqv daaih nyei fuqv. Naaic mbuo yaac mv horpc zuqc nduov maaih hnyouv mauv taux hnangv nor. Sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi maaih maengc oix horpc Ziouv nyei hnyouv, hnamv nyei jauv horpc Ziouv nyei hnyouv, zoux nyei sic horpc Ziouv nyei hnyouv. Hnangv Saa^lo^morn nor, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh jiu cing-nzengc nyei gong, cing-nzengc nyei baeqc fingx bun ninh goux. I^saa^laa^en, Tin-Hungh nyei baeqc fingx bun ninh goux, yaac gengh camv haic nyei baeqc fingx. Ninh oix dorh mv deix baeqc fingx yiem horpc. Ninh oix bun mv deix baeqc fingx dongh Tin-Hungh bun ninh goux naaiv duqv longx. Hnangv haaix nor haih bun mv deix baeqc fingx duqv longx? Ninh maaih hatc maaz haih goux haih gunv. Ninh horpc zuqc maaih hnyouv horpc, Ziouv nyei hnyouv cingx daaih haih paaiv duqv sic horpc. Ninh gorngv, ninh oix hiuv longx ciouv. Naaiv joux waac naaiv ndau wuov yie jangx taux Hipv^lu Ging-Sou oc, yiem ndau wuov da'5 zaang gorngv taux gorngv mbuo lingh wuonh hlo benx domh mienh nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv longx ciouv, hiuv duqv longx ciouv. Yie buatc camv nyei ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, maaih deix ndau wuov duqv gong-mengh nyei jiu-baang hlang nyei, mv baac mv hiuv longx ciouv. Mv hiuv longx ciouv liuz mv hiuv duqv haaix nyungc. Taux dingc hnyouv nyei ziangh hoc mv duqv dingc hnyouv ginv ndau wuov longx nyei, longx jiex nyei jauv, dongh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei jauv. Maaih qangx dingc hnyouv ginv ndau wuov mv benx nyei jauv, ginv weic ganh nyei jauv, gauh camv weic Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv nor naaic ndau wuov benx bun cing gorngv mv hiuv duqv longx ciouv. Naaiv dongh naaiv nyungc mienh yaac mv haih dorh mv duqv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Hnangv naaic Saa^lo^morn ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh jiu gong bun ninh gengh hlo haic nyei gong, goux Tin-Hungh nyei baeqc fingx camv haic. Nor ninh qiemx zuqc nyei jauv qiemx zuqc hiuv duqv maaih cong-mengh, hiuv duqv longx ciouv, haih dorh duqv baeqc fingx yiem horpc, zoux horpc, baengh fim nyei dorh baeqc fingx. Naaiv gengh benx longx haic oc. Ninh mv hnamv douh ninh ganh. Naaiv mbuo daaih buatc gorngv Tin-Hungh gorngv, weic meih hnangv naaiv nor tov, maiv zeiz weic ganh tov maengc ndaauv fai butv zoih fai oix mietc win-wangv nyei maengc. Maaih deix nor tov bun haaix dauh daaih, ndau wuov zoux la'nyauv ninh, haaix dauh daaih zoux la'nyauv ninh, bun tov Tin-Hungh mietc nzengc. La'haaix hnangv deix naaic nor, ndau wuov blatc hnyouv nangv haic, nor maiv hnyouv ndaauv nor, ndau wuov benx tov weic ganh hnangv yaac. Mv baac Saa^lo^morn mv hnangv nor tov weic ganh. Tov nyei jauv se daaih horpc Ziouv nyei hnyouv. Yiem 12 yiemc gorngv, yie ziouc ei meih tov nyei zoux. Yie ceix cong-mengh bun meih maaih banh zeic hiuv duqv horpc. Jiex daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Nqa'haav hingv yaac maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Hnangv naaiv aqv, mbuo buatc Tin-Hungh gengh nduov ceix fuqv bun ninh, bun ninh haih duqv cong-mengh, maiv maaih dauh hnamv. Liuz 13 yiemc oc, liemh meih maiv tov nyei, yie yaac oix ceix bun meih. Yie bun meih butv zoih, bun meih, bun mienh taaih, weic yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh hungh diex ndongc meih. Ni, Tin-Hungh maiv daan ceix fuqv bun ninh duqv dongh ninh tov wuov hnangv, Tin-Hungh aengx bun dongh ninh mv duqv tov wuov deix wuov, bun ninh butv zoih yaac bun ninh wuov maaih mienh taaih ninh camv. Maaih deix oix mienh taaih mbuo ndaangc, mv baac maiv hnamv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Oix duqv mengh dauh, oix duqv mienh taaih mbuo, oix duqv mienh buatc mbuo longc jienv, mv baac maiv hnamv taux oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Dongh naaiv nyungc mienh naaic, ndau wuov aqc duqv mv haih duqv mienh taaih oc. Mbuo yietc zei oix mienh taaih, mienh yietc zei mv taaih mbuo nyungc. Naaiv se gorngv meih gan longx yie, muangx yie nyei leiz-latc caux lingc hnangv meih nyei die Ndaawitv nor, yie ziouc bun meih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Naaiv se Tin-Hungh laengz bun ninh nyei. Hnangv naaic, mbuo hnangv nor tov Tin-Hungh taux mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, oix zuqc jangx jienv Ndaawitv hungh diex nyei nyungc zeiv, tov weic Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, tov weic bun Tin-Hungh nyei za'eix duqv zoux ziangx. Hnangv Yesu njaaux mbuo daux gaux nor oc, Zaangc Diex, tov bun meih nyei mbuox duqv taaih, yiem hlang jiex duqv taaih, liuz tov meih nyei za'eix duqv zoux ziangx yiem gu'nguaaic tin-dorngh hnangv nor, yiem baamh gen hnangv wuov. Hnangv nor, se gorngv mbuo maaih hnyouv weic Tin-Hungh nyei guoqv nor, mbuo hnangv nor daux gaux nyei, hnangv Yesu njaaux mbuo daux gaux nor. Se liuz naaic, Mbuo aengx jangx taux Matv^taai 6 zaang 33 yiemc. Ninh mbuo benx mbuo, bun mbuo buih nyei Ging-Sou orqc. Gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih. Doix jienv Saa^lo^morn nor orqc, dongh ninh qiemx zuqc nyei, dongh ninh mv duqv tov mv baac Tin-Hungh buatc ninh qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh oix jaa tipv bun ninh aqv. Da'yietv naaic ninh tov bun Tin-Hungh nyei za'eix duqv zoux ziangx, bun Tin-Hungh nyei, tov horpc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaangc. Jiex mingh aeqv, qiemx zuqc nyei jauv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun ninh. Hnangv naaic oc, mienh muoz, nduov wuov naaiv gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv bun taux njaaux yie ganh yaac njaaux, nduov sienx gorngv njaaux mienh muoz caux jienv orqc, gorngv mbuo horpc zuqc nduov wuov ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh hnamv longx, oix duqv longx, oix duqv Tin-Hungh longc mbuo, nduov wuov weic Tin-Hungh nyei guoqv, mv zeiz weic mbuo ganh aqv. Mv zeiz gorngv weic bun mbuo duqv mengh dauh, mv baac weic bun Tin-Hungh nyei guoqv duqv longx. Hnangv nor, tov weic Tin-Hungh nyei za'eix ndaangc liuz Tin-Hungh maaih ceix fuqv bun mbuo. Tov jaa deix mbuo naaiv orqc. Wow, laengz zingh mienh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mienh muoz, zatv deix hnamv dangh mbuox gaengh njormh haic. Zatv deix buoz-ndoqv nyei, zatv deix mba'nziu daaih jiu tong doic oc. Zatv deix orqc, mbuo hnyouv qaqv zatv deix biangh daaih laengz zingh orqc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng, duqv juangc jienv orqc taan Ging-Sou nyei waac. Ih muonz nor mbuo, ih muonz nyei, yiem naaiv dienx taaih nor mbuo gauh korv-lienh jiex gu'nyuoz fin-saeng hnangv. Weic zuqc oix zuqc jiez sin nziouv orqc, mv baac mbuo buo dauh nor se mv zuqc jiez sin nziouv orqc, mbuo buo dauh. Weic zuqc ih zanc yiem fuqv fin-saeng orqc, nzuonx naaiv Taiv deic daaih, mv deix caux nor fin-saeng buatc jiez sin daaih buatc jatv duqv henv nyei. Weic zuqc ih hitv benx lungh muonz muangx orqc, lungh muonz zanc yiem naaiv orqc, yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, i dauh fin-saeng duqv mbenc jienv Ging-Sou nyei waac daaih, duqv taan, duqv porv mengh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo daux gaux nyei jauv orqc, zuqc daux gaux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Loz-hnoi mbuo mv zeiz yiem Tin-Hungh nyei en nyei ziangh hoc, mbuo yiem loz-zaangc nyei nor, mbuo kungx oix tov mbuo nyei zienh mingh zioux hoic mienh fai cui mbuo fai zoux doqc mienh orqc. Mv baac mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, se gorngv mbuo mv tov horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, meih mv dungx benx buatc gorngv orqc Tin-Hungh oix tengx meih oc. Dongh mbuo tov Tin-Hungh nyei, mbuo daux gaux nyei, mbuo oix zuqc tov horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv orqc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv hnangv nor. Da'gorngv aac, ga'kaeqv. Haiz nyei laah, haiz nyei. Wuov jauv daux gaux horpc Tin-Hungh, mv zeiz lorqc. Ga'kaeqv daux gaux naaic oix zuqc daux gaux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv naaic, zuqc daux gaux tov wuov laai maaih cong-mengh, laai maaih nyaanh camv, laai nyei jiu-baang hlo yangh. Yie buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv, gorngv dorngc aqv. Ging-Sou gorngv heuc meih ganh zuqc tov, meih ganh mv dungx lueic tov, meih zuqc tov aqv. Ninh ganh mv gaamv tov daaih, ninh oix bun meih tov bun ninh butv zoih. Tov bun ninh duqv mengh dauh. Ganh dauh tov, tov bun mbuo nor mv dorngc oc. Gorngv mbuo tov bun mbuo ganh, mbuo ganh tov nor dorngc, bun mienh tov bun mbuo nyei saah. Maaih la'guaih jiex ndaangc aqv laaix naaic. Maaih la'guaih jiex ndaangc. Tov cong-mengh. Zeiz nyei nzunc baav mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, za'gengh haiz nduov hnangv Saa^lo^morn tov nor za'gengh zoqc deix nyei oc. Za'gengh mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh Ging-Sou mv daan mbuox Saa^lo^morn hnangv, mbuox mbuo dauh dauh haaix dauh mv maaih cong-mengh heuc mbuo tov Tin-Hungh. Naaiv zien-zien cong-mengh naaic ga'jaax jiex jien, ga'jaax jiex buv la'haaix jiex nyungc. Za'gengh mbuo mienh naaic se gorngv mv maaih cong-mengh yietc nyungc nor, za'gengh maiv zoux haaix nyungc aqv. Cong-mengh zungv benx jaax jiex nyei, benx da'yietv nor. Tin-Hungh heuc Saa^lo^morn tov, Saa^lo^morn mv zeiz tov nyungc tov, Saa^lo^morn za'gengh ginv tov duqv horpc nyungc orqc. Naaiv zeiz nyei, mienh muoz, se gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh fai maaih haaix nyungc la'haaix, mv baac mbuo mv maaih cong-mengh nor, ninh yiem caux mbuo yiem mv lauh lorqc. Haaix nyungc zeiz caux mbuo yiem mv lauh. Maaih cong-mengh za'gengh longc jienv jiex. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh kuv lienh fin-saeng duqv dorh Ging-Sou daaih bun mbuo duqv hiuv gorngv cong-mengh za'gengh jaaix, za'gengh jaaix haic. Tin-Hungh yaac duqv nyungc nyei jauv bun mbuo. Mv maaih haaix dauh gorngv haih tov yie yaac bun cong-mengh meih, mv maaih, mv maaih. Maiv lamh dorngx mbuo haih tov cong-mengh duqv, cuotv liuz Ziouv mbuo haih tov cong-mengh duqv, Tin-Hungh haih tengx bun mbuo. Se nqa'haav laai oc, oix laengz zingh oc, dongh wuov mungv naanv yaac mv hnamv daaih yiem naaiv mv zeiz mungv naanv hnangv, jiex dauh dongh ninh mbuo m'sieqv dorn mingh wuic nyei. Hnangv wuov hnoi yie dorh jienv m'sieqv dorn oc, dorh jienv yiem naaiv mungv naanv nyei m'sieqv dorn mingh wuic. Ninh mbuo nyei mbiauh yangh njiec yiem ndeic oc, mv baac ninh mbuo nyei ziex dauh m'jangc dorn heuc ninh mbuo, meih mbuo gunv mingh wuic maah nor, meih mbuo gunv mingh wuic maah. Liuz nor ziex dauh yiem naaiv mungv naanv oc, yiem Namh Luqv jiu-baang oc, maaih 10 dauh oc caux jienv mingh yiem Hueix Naang Nyiuh, yiem Laauv deic nyei yaac duqv daaih camv gauh kaeqv, yiem lengc jeiv nyei yiem oc, Meiv Guoqv mbuo hiuv duqv gorngv haiz gorngv maaih 50 nyei dorngx daaih oc. Liuz yiem wuov Janx-Zei deic-bung maaih 28 dauh oc. Liuz yiem Laauv deic Dem Go maaih 70 dauh oc. Liuz yiem naaiv Taiv deic maaih camv nyei caux jienv oc. Hnangv naaiv nor meih mbuo zuqc gengh gong beqv gorngv mv baac meih mbuo guangc jienv daaih lorz Tin-Hungh ndaangc naaiv gengh oix bouh mbu'ndongx bun mbuo oc, oix mbaix buoz bun mbuo, mbuo deix dauh mbaix buoz ga'nangh ninh mbuo mv deix yietc zungv sieqv dorn oc. Laah, mv daan mbaix buoz bun deix sieqv dorn hnangv. Mbuo aengx mbaix buoz bun deix m'jangc dorn zouv lai-hnaangx gengh se zouv lai-hnaangx yaac gorx, yaac jienh gorx yaac za'gengh tengx m'jangc dorn camv mbu'ziex lorqc, mv baac daaih gapv hnyouv jienv haic. Ninh mbuo laanh mv duqv ninh mbuo zoux maux, mv bei zoux hnyouv, mv bei zoux horpc, mv bei hnamv m'sieqv dorn, mv bei ninh mbuo bun m'sieqv dorn bieqc wuov zouv hnaangx dorngx aqv. Dorh nzormc mingh don hnangv, ninh mbuo zungv bun mingh don. Zouv jienv nor gengh ndaangc zipv nzengc, haaix dauh dorh nzormc daaih dorh ninh mbuo zipv nzengc, zipv nzengc, zipv nzengc. Mv bun m'sieqv dorn bieqc mingh caaiv yietc deix deix ndau wuov zouv lai-hnaangx dorngx. Ninh mbuo gengh eix leiz se ninh mbuo gengh oix bun m'sieqv dorn duqv bieqc. Mv bun bieqc, ninh gengh mv bun m'sieqv dorn bieqc zouv lai-hnaangx dorngx. M'sieqv dorn gengh zueiz jienv nyanc liuz, dorh nzormc daaih cunv ninh mbuo fai mv dorh nzormc daaih cunv ninh mbuo, don jienv wuov ninh mbuo gengh nzaaux nzengc, zorqv nzengc. Za'gengh ceng, za'gengh ceng mv deix m'jangc dorn, fu-sux longx haic oc. Yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo yie ndiev biauv zoux nyei fai mv zoux lorqc. Ndiev biauv mv zoux, nzuonx mienh zuqc zoux. Maaih deix wuov, gaatv lai, gaatv faam mbouh fai gaatv lai gaatv nyei, ninh gorngv, ndiev biauv gaatv fai mv gaatv lorqc. Liuz ga'kaeqv lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei wuov deix m'jangc dorn oc, maaih buo dauh oc, lengc jeiv gengh laengz zingh ninh mbuo maaih buo dauh m'jangc dorn dongh ninh mbuo caux jienv bieqc mingh, bieqc naaiv norm wuic daauh nzunc jangv jangv. Maaih i dauh m'jangc dorn oc, jangv jangv zipv sienx yiem naaiv Hueix Lih. Liuz ninh dorh ninh mbuo m'sieqv dorn mingh naaic wuic liuz ninh mbuo tengx jienv bieqc mingh liuc leiz zouv lai oc, wuov da'yietv dauh se, maaih da'yietv dauh se Lai, Lai Jiem, mv zeiz Lai Jiem, tov zuiz wuov Tengx Fongc, o, Lai Fongc Gorx oc, Lai Fongc Gorx, Tengx Fongc nyei, Tengx Fongc dorc nyei nauz. Aengx caux da'nyeic dauh se Laangh o, Gorx Laangh oc, ninh mbuo i dauh oc, jangv sienx daaih liuz ninh mbuo bieqc wuic gengh tengx jienv dengv jienv zouv lai-hnaangx. Liuz aeqv, aengx maaih yietc dauh wuov, Uv Geh oc, Uv Geh Gorx se dorc Suqc Ndaa Waan nyei oc, wuov dorc Suqc Ndaa Waan nyei m'jangc dorn. Ninh mv gaengh zipv sienx oc, ninh mv gaengh zipv sienx, ninh fungx ninh nyei m'sieqv dorn mingh naaic wuic. Mv baac ninh bieqc naaic wuic liuz ninh taux bieqc jienv oc, bieqc wuov caeng dangx mingh tengx jienv liuc leiz zoux gong zouv lai zouv hnaangx oc, fu-sux mbuo, mbuo wuov yietc zungv oc, m'sieqv dorn gengh oix laengz zingh ninh mbuo naaiv deix i buo dauh m'jangc dorn oc, yiem naaiv Hueix Lih nyei m'jangc dorn oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Ndau wuov, buatc ninh mbuo, buatc korv-lienh deix ninh mbuo lorqc, ninh mbuo maaih deix mingh maaiz lai, maaih deix zuqc zouv hnaangx, zouv lai, o, za'gengh buatc tiux tiux daaih nyei, buatc maaih longh nzengc, ziex dauh fin-saeng aqv. Ndau wuov, San Naanc, San Naanc nyei mbuox heuc nyei nor, mienh mbuox San Cing, San Cing, jienv ndau wuov, ndau wuov San Buv fin-saeng, aengx caux dauh fin-saeng heuc hnangv aqv. Wuonh haaix? Wuonh Gengx fin-saeng fai? Wuonh Gengx fin-saeng, maaih samx daaih fin-saeng nyei, maaih samx daaih fin-saeng nyei, za'gengh buatc wuov jorm hnyouv gorngv, tengx za'gengh buatc hanc pungh pietv nyei lorqc, za'gengh douz yaac jorm, douz yaac jorm, baac daaih zoux lorz taux gunv m'sieqv dorn nyanc. Da'yietv donx daaih, ninh mv hiuv duqv mienh ndongc naaic camv, ninh mbuo zouv daaih mv gaux nyanc nor daaih, lai ninh mbuo liouh jienv zouv dieh donx mv baac zuqc zouv hmz donx, da'faanh baac nor zuqc horpc zuqc zouv. Liuz, okay, aengx Maaih yietc kang dongh oix laengz zingh wuov buo dauh dongh ninh mbuo fin-saeng njaaux zoux fin-saeng orqc, fin-saeng biei buo dauh m'sieqv dorn nyei fin-saeng orqc, Muangx Zouv fin-saeng orqc, Liuz Zanx fin-saeng, aengx caux jienv Meih Jiem fin-saeng orqc, Yaac Fuqv fin-saeng nyei sieqv dorn orqc, njaaux Ging-Sou mv baac mv zeiz hungh hec oc, hnangv Yaac Fuqv fin-saeng nor, njaaux duqv Ging-Sou longx haic, weic zuqc maaih nqox njaaux longx, train, maaih nqox train longx. Fin-saeng aac, fin-saeng gengh train longx haic orqc. Yie buatc PowerPoint naaic, yie buatc PowerPoint naaic lamh fih hnangv nyei, mv baac duqv Yaac Fuqv fin-saeng mbenc fai? Yaac Fuqv fin-saeng nyei naaic bun m'sieqv dorn tengx mbenc bun fai? Ninh zungv hnamv nyei. Mv duqv tengx mbenc oc, ninh gengh longc hnyouv haic nyei mbenc oc, ninh gengh longc hnyouv haic nyei mbenc, camv hnoi nyei. Buatc zoux PowerPoint longx hnangv fin-saeng zoux nor, ninh zoux duqv longx gorngv PowerPoint yaac korv bun mienh duqv buatc haic. Mbenc duqv nzoih, camv. Haiz hnoi muonz-muonz ninh ganh hoqc, yie daaih mv oix, yie sienx gorngv nduov Singx Lingh dorh ninh liuz aeqv, Singx Lingh mbenc ninh ganh gauh longx jiex zorqv yie nyei waac mingh longc nor, nduov hitv dangv ninh mv haih oc, mv zeiz ganh duqv daaih, mv zeiz ganh Tin-Hungh hietv ninh hnyouv aengx zoux gong ei hnyouv nor, hitv dangv mbuo gorngv mingh gorngv mingh mbuo haih la'kuqv nyei nyei. Mbuo haih bungx ndortv fai mbuo aav, ninh hnangv nor gorngv orqc. Haih mbuo kungx jangx taux gorngv ninh njaaux mbuo hnangv nor gorngv aqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh bun Tin-Hungh nyei waac jiex liuz mbuo nyei hnyouv, nduov njaaux liuz mbuo ganh nor, mbuo duqv ninh nyei eix leiz daaih nor, mbuo mingh gorngv bun ganh dauh nor, naaic gauh tengx duqv, yaac gauh jangx duqv, gauh haih gauh bieqc taux mienh nyei hnyouv nyei. Sienx hnangv nor, ganh Tin-Hungh bun ninh. Yie buatc mbenc duqv longx haic. Hnangv yie fuqv fin-saeng mbenc nyei PowerPoint nor, mbenc duqv longx. Daaih nduov i hmuangv zungv maaih PowerPoint nduov haih mbenc, mbenc deix nzaangc, mbenc duqv longx. I hmuangv naaic, meih tengx yie mbenc, yie tengx meih mbenc gorngv deix naaic mbenc duqv daaih yaac. Liuz buo dauh m'sieqv dorn ninh mbuo njaaux nyei gengh njaaux, ninh mbuo buo dauh fin-saeng yaac maaih buo norm mueiz oc, ninh mbuo nyei eix leiz, ninh mbuo yietc nyeic njaaux yaac mv, eix leiz se บุคลิก fai action mv fih hnangv jaax nyei hnangv nor, yaac njaaux daaih cuotv daaih buo dauh nyei Ging-Sou waac gengh longx haic. Liuz nqa'haav laai oc, laengz zingh oc, laengz zingh wuov gauh kaeqv oc, kaeqv fuqv fin-saeng dorh jienv ninh nyei, dorh jienv FEBC nyei staff oc, maaih ziex dauh nyei buo biei dauh mingh tengx jienv oc, mingh ziux cuotv daaih bun mbuo duqv mangc. Ih hnyangx naaiv se aengx hnangv nor ziux cuotv daaih bun mbuo duqv buatc naaiv gengh, mv zeiz gengh longx jiex oc, mv baac aengx maaih jienv oc, gorx Jeff oc, gorx Jeff wuov Hanh Dorngh gorx mingh tengx jienv hnangv nor. Oix buoz bun dangh ninh mbuo. Oix buoz bun Hanh Dorngh, ninh tengx duqv camv gauh laaic, wuov Hanh Dorngh youz ninh za'gengh tengx duqv camv gauh. Maaih ziex nyungc, ninh za'gengh tengx jienv camv nyei, laengz zingh. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz gu'nyuoz dorh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo yiem gorn aengx taux setv mueiz oix bieqc daaih duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih yiem naaiv leiz-baaix hmz ih muonz oc. 11 hlaax, 11 hlaax nyei aqv. Aav lamh taux 12 hlaax. O, gengh aav lamh aengx dorng hnyangx oc. Dingh ziangh hoc siemv gau nor mbuo tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo oc, dorh jienv mbuo aengx mbenc jienv mbuo, dorh jienv mbuo maengc bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Yietc hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yietc hlaax nyei jiex yietc hlaax nyei aengx yietc hnyangx zungv aengx oix dorng naaiv norm hnyangx aqv oc. Nor mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen se gengh zoqc jiex jiex nor, hnoi-hnoi oc, dongh mbuo maaih qangx nyei bun mbuo haiz zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Liuz dih norm leiz-baaix oc, dih norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mv dungx la'kuqv oc, aengx buangh biaa fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Dih norm leiz-baaix yaac fuqv fin-saeng oc, mbenc Ging-Sou naaiv njaaux zeiz nyei saah. Ok, naaiv longx haic oc, naaiv maaih qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Naaiv setv mueiz, jangx yie mv duqv mangc yiem naaiv duqv maaih mienh muoz haaix dauh fiev deix haaix nyungc nyei daux gaux nyei waac nyei fai? Saeng mbuo duqv buatc haaix dauh nyei fai? Buatc nyei oc, dauh muoz, mbuo daux gaux weic ninh lorqc, ninh gorngv heuc Feix Nyaanh, Feix Nyaanh, Feix Nyaanh. La'kuotv Mun oc. Ninh gorngv ninh La'kuotv Mun, ninh mbuo daux gaux weic haaix naaiv. Ninh aengx fiev daaih taux naaiv, ninh gorngv, mv zeiz, dongh dauh, ninh gorngv taux, dongh dauh Feix Nyaanh ninh gorngv, laah doqc gaax nor, meih doqc gaax. Ninh gorngv, Lomh nzoih a'hneiv haic duqv maaih mienh tim bieqc zipv Ziouv. Ziouv ceix fuqv dauh dauh fin-saeng caux yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, tengx jienv dauh feix nyaanh dangx orqc, haih longx siepv-siepv nyei. Liuz ga'kaeqv lengc jeiv nyei dangh nqa'haav ih muonz tov dangh tov yiem fuqv fin-saeng oc, daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo liuz. Lengc jeiv nyei ga'kaeqv dorh liuz laangv ninh gorngv, ei, ga'fiqv gorx orqc, ga'fiqv gorx weic sin zaangc nyei baengc daaih mv duqv mingh taux mba'hnoi gorngv, liuz laangv dorh liuz laangv gorngv tov daux gaux weic ninh oix gengh oix mingh haic orqc, mv baac nqa'haav daaih mv haih duqv mingh weic sin zaangc nyei jauv kouv daaih maiv haih mingh duqv. Mv baac ninh gorngv, laengz zingh oc, laengz zingh ga'kaeqv oc, wuov ABBC nyei staff oc, mingh ziux cuotv daaih duqv buatc duqv haiz, za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Hnangv naaiv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mingh, mbuo jiu-baang maaih mienh mingh, ninh nyei mbuangz fai yaac mingh nyei oc, buangh nyei. Ninh nyei sieqv fai? Ninh nyei sieqv. Ninh sieqv fai? Mv zeiz, ninh nyei sieqv mingh nor, gorngv ninh mingh wuic ninh sieqv mingh. Ok, nor, yiem fuqv fin-saeng aqv, ih muonz oc, tov fin-saeng daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc liuz aeqv, mbuo tov ninh ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz orqc. Mbuo ziouc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih norm qangx juangc jienv ndau wuov gorngv corng taux Tin-Hungh nyei waac, corng taux ndau wuov nyungc zeiv, longc nyei nyungc zeiv yiem Ging-Sou, Saa^lo^morn nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei waac gengh tengx yie mbuo haih maaih hnamv horpc nyei hnyouv, ndau wuov hnamv puix Tin-Hungh nyei eix nyei hnyouv, liuz bun yie mbuo haih dorh yie mbuo nyei maengc daaih bun Tin-Hungh longc, bun Tin-Hungh a'hneiv, bun Tin-Hungh aengx haih longc yie mbuo weic ganh dauh, weic jiu-baang, weic mienh camv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo oix hnangv nor tov Singx Lingh dorh yie mbuo maaih qaqv nyei zuotc jienv Saa^lo^morn nyei nyungc, ndau wuov yiem naaiv longx nyei jauv, dongh ninh daux gaux tov Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun yie mbuo ndau wuov nqa'haav hingv, mv gunv taux haaix zanc yaac maiv hnamv pien. Zaangc Diex Ziouv aac, hnangv Saa^lo^morn nor, taux ninh butv zoih daaih, ninh gengh ndau wuov bun baamh gen nyei jauv, nangc yietc nyei jauv, za'naaic aengx zorqv jienv ninh, bun ninh ndau wuov pien mingh zoux mv horpc ziex nyungc nyei. Mv baac tov Tin-Hungh zuiz yie mbuo mv dungx hnangv Saa^lo^morn nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo gengh mbuoqc Tin-Hungh muangx Ziouv nyei waac mingh yietc liuz, bun hnangv Ndaawitv Hungh nor, bun ndau wuov yie mbuo bun nzengc hnyouv Tin-Hungh, ndau wuov gan Tin-Hungh nyei eix. Mv gunv ninh ndorpc, mv baac ninh aengx goiv hnyouv nzuonx daaih zorqv ninh nyei maengc bun nzengc Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx yie mbuo oc. Ndau wuov yaac aengx laengz zingh Ziouv weic yietc zungv longx nyei jauv dongh Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo duqv buatc yiem jiex daaih norm leiz-baaix. Zaangc Diex Ziouv aac, mv gunv m'sieqv dorn weic fai ndau wuov yiem mungv naanh nyei jiu-baang dongh liepc fai daaih fai, Zaangc Diex Ziouv aac, liemh yie mbuo ganh oix nyei jauv dongh wuov duqv buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih qangx aengx haih duqv baac longc daaih bun yie maaih qangx duqv zoux dorn goux mangc ninh. Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ndau wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ndau wuov mienh muoz fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, maaih camv nyei dongh wuov yie mbuo maaih ziex dauh dongh maaih cien-ceqv mienh muoz gaengh sienx Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo yaac haih duqv ndau wuov buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx. Zaangc Diex Ziouv aac, maaih ziex nyungc dongh wuov yie mbuo buatc ih zanc mv gaengh haih duqv buatc Tin-Hungh dau yie mbuo daux gaux waac, mv baac tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic naaiv diux lakv ninh ndau wuov hnamv Tin-Hungh, mv baac ninh weic buonv-sin nyei baengc kuonx jienv ninh, bun ninh ndau wuov mv haih duqv maaih qangx mingh sieqv dorn nyei wuic. Tov Ziouv orn ninh hnyouv, yaac tov Ziouv zorc ninh oc. Ziouv aac, zorc ninh bun ninh longx, bun ninh maaih qaqv yaac henv, bun Tin-Hungh nyei en hnoi-hnoi jienv ninh taux ninh duqv maaih qangx ndau wuov aengx longx kuh yiem daaih. Zingh Ziouv oc, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux weic mienh muoz yietc zungv oc. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh muangx Ziouv nyei waac, dongh kaux Ziouv, yaac daux gaux weic dauh muoz dongh wuov la'kuotv mun naaiv, tov Tin-Hungh aengx bun ninh haih duqv longx kuh yiem oc. Ziouv, juangc jienv daux gaux ceng Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mienh muoz, laengz zingh yietc zungv oc. Aengx caux jienv mbuo nyei naaiv caux maaih camv laanh nyei. Nor se laengz zingh gu'liemh fin-saeng, nor caux jienv laai, caux jienv yietc fuqv fin-saeng. Nor se ih muonz mbuo dingh deix mbuo naaiv oc, mbuo bye bye mienh muoz laah. Bye bye.